The collective term indigenous peoples encompasses over 476 million individuals, representing thousands of distinct cultures and languages across the globe. Their lives are defined by a deep-seated commitment to stewardship and cultural continuity, offering vital models for sustainability and community organization. While they continue to grapple with the devastating consequences of colonialism, including land theft and systemic inequality, the ongoing movement for self-determination and the revitalization of ancestral knowledge are potent forces for change. Recognizing and supporting the rights of indigenous people is not merely an act of historical redress. It is an acknowledgement that their unique knowledge and continued existence are crucial for global ecological and social well-being. Kuday si Raya H. Dilatori, taga Sinanglanan, Balay-Balay City. Membro day ko sa tribe sa Bukidnon. Ito sa amo Mintirami. Ako mama ug papa nagtrabaho sila para maka-eskwela mi sa akong igsuon. Kay lisod man ang kinabuhi. Kay ang akong lola sa ilaha raman ang basakan. So mangayo raman tagaan rami sa gamay sa balon na. Hindi na ano yan. Makakaon namin sa tulog na adlaw. Makabayad sa mga project sa eskwelahan. Kailangan sa Ginoo nakaman po mi og high school o nakakabot po mi college na. Kumusta man ang experience diri sa syudad mo? Sa karon nakipuyo man mi sa parinti sa among lolo yang kuan pag umangkon kana maulaw mi usahay kay ang amo ramang dala kay bugas so ilaha ang sudan so kana maulaw mi pero okay ra kay kanang bitato mi sa mga pamilya kay pamilya man nila na naka-adjust mi gamay kay balag mi nga moadto man gyapon among mama. Unsa imong nabantayan nga murag nabaguhan bitaw ka kay, di ba? Sa imong pag-ingon dinila nga lahi ra man imong kinabuhi dito kay silky ra man. Unsa man ang nakalahi nga imong na kanang bag-o sa imong kinabuhi nga wala dito sa imong kinabuhi sa una? Kanang magbiyahe pa mi ug kanang sa magsakay gyud pa mi ug kanang sa Rela. Dito di sa inyo. Sakay raman sa tidoy raman sa eskwelahan. Tidoy ra gyapon diri. Mas gasto gid ka pero man. Sa imong pagkaon wa ka nabaguhan sa imong daway ka magkaon, daway ka nay nabago sa imong paglihok or nabaguhan ka anang abutan. Sad kay balay raman balay ra gyapon ang tubig. Ano ang